بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул бицулаго ва гьев Мадинаялда чӀеялъулги бицун аралдасан ккола жив, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Айюб Ансариясул рукъов жив чӀей. Ва Абу Айюб Ансарияс аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, квен битӀулеб букӀиги, ва аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, нахъбуссун квен бачӀидал, жинцаги хъизамалъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, килищ бахъараб бакӀалда тӀасанахун квер бахъун хутӀараб тӀагӀам жодоца кколеб букӀи. Цо къуялъ жодоца гьединан квен битӀидал, къасе кваназе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодода гьеб асар батуларо. Цинги жодоца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цӀехула, кунчӀого нахъбуссун бачӀанин нужеца квенин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аби: «إني وجدت فيه ريح هذه الشجرة», жинда гьелъулъ батанила гьаб гъветӀалъул махӀ, ай ражидул махӀ. Ва живги чи вугила гӀадамаздехун кӀалъалев. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб хӀалтӀизабунгутӀи, амма нужеца абунани, нужеца гьеб ккунин абун. Абу Айюб Ансарияс бицулеясан ккола, жодоцайила гьеб кванила, жодоца гьеб кванила. Ва гьеб бицулеб ккола Исабат абулеб тӀехьалда Ибну ХӀажарица, гьединго Ибну Гьишамица сияралъул тӀехьалда ва гьединго ал-Имаму АхӀмадица Муснадалда. Жакъасеб къуялъ нилъеца баян гьабизе хьул бугелдасан ккола гӀемерисезе, цинги дагӀба-къецлъун жиб кколеб масъала, амма дагӀба-къецалъе гӀемер бакӀ жинда жаниб гьечӀеб, хӀакъикъаталда бичӀчӀунгутӀи гурунани. Щиб гьебин абунани, Абу Айюб Ансарияс абулеб букӀараб рагӀи, жодоца квер бахъуланила, ай килщал, дуца килщал рахъараб бакӀалда тӀасан баракат тӀалаб гьабун. Щиб жо кколеб баракат, щиб жо кколеб тавассул, ай гьуркьув чи ккун Аллагьасдехун чияс нух бачи, щиб жо кколеб ал-истигъаса, ахӀи бай. Нилъеда лъазе ккола, табаррук абулеб жо гьеб ккола цо жоялдасан баракат тӀалаб гьаби, цо жоялдасан, ай зияда, цӀикӀкӀел ва гьединанго лъикӀлъи тӀалаб гьаби, гьеб буго гьелъие кьолеб тагӀриф, баян. ХӀакъикъаталда гьеб зияда, цӀикӀкӀел тӀалаб гьаби ва гьединанго лъикӀлъи жиб букӀи Аллагьасдасан бугеб хӀакъикъаталда, амма лъикӀал чагӀазда хурхараб жо гьуркьуб ккун, яги гъол чи жалго гьуркьуб ккун, яги гъоз гьабураб гӀамал гьуркьуб ккун батӀалъи гьечӀо. Гьеб шаргӀалъ бегьулищ, бегьуларищ? Нилъеда бихьула Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб Юсуф гӀалайгьиссаламасул сураялда аят, Юсуф гӀалайгьиссаламас абулеб букӀи вацазда, жал хадур вацал рукӀи лъан хадуб, ва жиндир эмен Якъуб гӀалайгьиссаламасул бугеб хӀакъикъатги жинда лъан хадуб, жинца тӀад ретӀун букӀараб гурде кьула цинги вацазул цуясухъе, ва жинцаги абула, гьаб гурдеги бусун нуж айила иссухъе, иссул гьумералде тӀаде реххейин абун. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб бу: بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا, нуж а гьаб жиндир гурдеги бусун, فألقوه على وجه أبي, жиндир иссуда, ай иссул гьумералде тӀаде реххе, канлъи бихьуларуго жив вугев, يأت بصيرا, гьесие Аллагьас канлъи кьела, وأتوني, нужги рачӀа, بأهلكم أجمعين, кинабниги нужер агьлу киналго рачун жиндихъейин абун. Ваниб Юсуф гӀалайгьиссаламасда кӀолароани жинца Аллагьасдехун ахӀи базе. Нилъер цо-цояз абухъе, Аллагьас абулеб бугила жинде ахӀин, жив хӀаблул варид, ай гарбуда бугеб бидул рихьан гӀагарав вугин абун. Гьеб цӀехезе ккола дида гуро, жодоцаго Юсуф гӀалайгьиссаламасда гурдеги битӀун гьебщинаб жо гьабичӀого, Аллагьасдехун вуссун ахӀи базе бегьулароанищин абун. ХӀакъикъаталда Аллагьас дуниял гӀуцӀун бу къануну сабабияталда, асбабазда. Кванай чиясе гьабуна, цинги гьеб кванаялъулъ гӀурцӀи гьабуна, лъин Аллагь чиясе гьабуна, лъедалъун къеч-хьвай гьабуна, хъизангун данделъи, наслу лъугьиналъе сабаблъун гьабуна, базаралде вахъун магӀишат гьаби, ризкъи кьеялъе сабаблъун гьабуна, ва цо-цогидал гӀемерал накӀкӀал гьаруна цӀад баялъе, бакъ гьабуна хинлъи кьеялъе, цӀваби гьаруна нухлулал тӀуритӀиялъе ва цо-цогидаб. Аллагьас дуниялго гӀуцӀун бу къануну сабабияталда, сабабазул законалда, къануналда. Ва Аллагьасеги бокьула жиндир лагъ сабабаздалъун вачӀизе. Мисалалъе босани, цо хӀаким вугунани, гьадав хӀакимасухъе тӀаде муцӀихъанги вачӀизе рес буго, досие вокьулев чи вугони, гурдунисанги вачӀина, гурищха? Амма досие гурдунисан вачӀани, досда жо жинца абичӀониги, вачӀизе досие кисанахун вокьулев? МуцӀихъан гурищ? Я. Аллагьасеги бокьула жиндир лагъ асбабаздалъун вачӀизе, сабабаздалъун. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нилъеца къокъ гьабун бицулеб бу, хадуб гӀатӀид гьабун бицизе нилъ лъугьине рукӀине. Гьединанго нилъеда лъазе ккола табаррук, баракат тӀалаб гьабиялъул бицулеб ал-Имамул Бухарияс цо хӀадис гьечӀеблъи тӀубараб китаб абун раздел букӀи табаррукалъул, баракат тӀалаб гьабиялъул бицулеб. ТӀубараб разделалда чан хӀадисха букӀинеб, чанго хӀадис букӀинарищ? Гьелъ инкар ккве гьеб ккола завкъ кьечӀеб маха букӀулеб жо, завкъ ккола магӀнавияб бичӀчӀи-лъай. БитӀараб бу, Юсуф гӀалайгьиссаламас гурде битӀулаго, гьединго асхӀабзабаз аварагасул асарал хӀалтӀизарулаго, жодода лъалан заралги ва гьединанго лъикӀлъиги кинабго Аллагьасул хъатикь букӀи. НилъедагӀан гьеб лъаларел чийищ асхӀабзаби рукӀарал, салафу-салихӀуназул заманиялъ рукӀарал гӀадамал? Салафу-салихӀуназул заманиялъ вукӀарав бищунго лъай гьечӀевги доз рикӀкӀулев вукӀарав, нилъер заманиялъ вугев бищун камилавги, кӀиявго данде ккуниги дов, хӀакъикъаталда зубалазда тӀад ватула нилъ ракьалда тӀад ругел заманаялъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Тавассул щиб жо кколеб? Табаррук нилъеца бицана цо чиясда хурхараб жоялдалъун, ай пайда тӀалаб гьаби. Мисалалъе босани, гьаб такъия бугони цо чияс лъулеб букӀараб лъикӀав чияс, мисалха, гьалдасан гьаб чурун букӀа, гьаб берда бахъун букӀа, файда тӀалаб гьаби гурищха? Файда тӀалаб гьаби, ай Аллагьас гьаб гьабун букӀун, доб пайда щвеялъе сабаблъун, нухлъун, доб квен гьабураб киниги гӀурцӀиялъе, лъин гьабураб киниги къечхьвеялъе. Велъ Юсуф гӀалайгьиссаламас гурде битӀи, аварагасул асараздасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, асхӀабзабаз файда бусиг. Гьанже гьалдалъун, нуж уйлугу цо хӀакимасухъе, мисалалъе бусани, дов хӀакимасе вукьулев чиясул чохъаги ретӀун, яги тӀадлъун тӀагъурги гьабха дие дуе вукьулев чияс кьураб жуйин абун. Дов хӀакимас нужер хӀажат тӀубали я тӀубалари? ТӀубала. ТӀубан тӀубачӀониги цо къадаргӀаги тӀубачӀого толаро, ще, досие вукьулев чиясул тӀагъурдухъ бихьиялъ яги гужгат бихьиялъ. Мисалха. Гьанже мисалалъе бусани, нуж дов чиясухъе анани, гурищха бугеб, дов чиясул цӀарги рехсун, дов чиги гьуркьув ккун, дос посредничество гьуркьувлъиги гьабун анани, дов хӀакимас нуж къабул гьаризе руги гьечӀи? Ругеллъидал, гьелъ нилъер гьаб хӀал букӀула хӀакимлъуде цуяв вахидал связал ралагьулел. Гури? Связал ралагьулел. ЦӀияв хӀаким кканани, хал гьабула досие вукьулев щив дов гьудуллъун ккун, дов цуяв гьудуллъун ккун тавассул нух бачи. Гури бугеб? Нух бачиялъе. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «Я айюгьаллазина аману», ле, иман лъурал гӀадамал, «иттакъуллагьа», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, «вабтагъу илайгьил васила», нуца Аллагьасде улел нухалъулъ васила, ай гьуркьув чилъиги тӀалаб гьабе. Гьаниб гьуркьув чилъи букӀине бегьула гӀадамаздалъун. Гьаниб гьуркьув чилъи букӀине бегьула гӀамалалдалъун. Ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб хӀадис сахӀихӀияб, лъабго чи нухъуялъув жаниве индал цӀад балеб махалъ, кьуру бачӀанила цебе, жанир хутӀанила гъол. Щиб абураб цинги къватӀир ручӀизе рес гьечӀо, гъоз цинги Аллагьасдехун жодоца гьаранила, жив-живас гьабураб цо-цо лъикӀаб гӀамал Аллагьасе гӀоло, бетӀала жинца гьабураб фуланаб гӀамал, дуе гӀоло гьабураб батанани, гьеб гӀамалалъе гӀоло дуца дун хвасар гьаве. Гурищха? Гьеб гӀамалалъе гӀоло дуца дун хвасар гьаве. Цо дагьаб анила, ав цуясги гъодинанго, хӀадис халатабха, гъов цуясги гъодинанго лъабасго абидал гъол къватӀир ручӀанил. Гьелъ фуланав чияс жинца гьабураб лъикӀаб гӀамалалдалъунин абун, гьуркьухъанлъи хӀалтӀизабизе бегьараб заманалъ, дуца ракьалда витӀарав аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун, мун дида гурхӀа хала, дун дур загӀипав лагъ вугин абунани, Аллагь жо гьабичӀев теледай? Кидавцин тулар. Нилъеца гьелъе жал-жалазе мисалаби рачизе ру, нилъ гьабсагӀат къукъ гьабун ине руг. АхӀи бай щиб кколеб? АхӀи бай ккола жинца: «Я фулан, я авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яги я МухӀаммад», абун, яги «Я Абу Бакар асхӀаб, я ГӀумар асхӀаб», абун жинца ахӀи. Ва гьеб ахӀиялдалъун чи куфруялде улищ уларищ? Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, букьухъе чи куфруялде витӀуларевлъи. ЗагӀифияб хӀадис бугониги, чи куфруялде унгутӀиялъе дихъ сахӀихӀиял кьучӀал хӀужаби ругин абунги гӀалимзабаз чи куфруялде виччаларо, ще куфруялъул масъала буго кинабниги рахъалдасан уточнение къварагӀулеб масъала, доб хӀадис загӀипиябин абун доб букӀине бегьула хӀакъикъаталда цо гӀиллаялъе гӀоло, доб гӀиллаги гьечӀого букӀине бегьулеб хӀадис гӀелмуялъ, истилахӀалъ мухӀканлъи гьабун доб чӀезабун бугеб, амма жиб букӀинеги бегьулеб доб хӀадис. Гьелъ нилъедаги бихьула аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, 1000 чи куфруялде гӀунтӀизавичӀого те лъикӀаб бугила, цо чи куфруялде гӀунтӀизеги гьавун бусурбанчи досул би гӀодобе тӀеялдасайин абун. Жакъа нилъее миллат букӀуларо, хъухъан ралел рукӀула бусурбабаз жалго бусурбаби. Аллагьас Къуръаналда жаниб Суратул Намлалъул 40-абилеб аяталда рехсулеб. Сулайман гӀалайгьиссаламас жинда цебе кинабниги жиндир аскарги чӀезабун, гъоздехун гьабулеб хитӀаб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулев вугев. Къала, гъос абуна: «Я айюгьал малау», ле гӀадамалила, ай гъосда цебе бугеб халха. «Я айюгьал малау», ле гӀадамал, «айюкум ятини бигӀаршигьа къабла ан ятуни муслимин». Нужер щал жиндихъе рачӀинел Йеменалда йигей ханлъун, дой Билкъисил гӀаршги босун. ГьабсагӀат нижеца нужеда абулеб буго: «Ле, дарсида гӀахьаллъарал чи, нужер щал дихъе рачӀинел Москвалда бугеб Кремльги Хасавюрталде босун». Нужеда абулеб буго: «Ле, гӀадамал, абун, нужедаса дица гьеб тӀалаб гьабунин абун дун куфруялде улевги?» Уларо. Анани нилъеца гьанив Сулайман гӀалайгьиссалам куфруялде валагьизавизе ккола. АгӀазаналлагь, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Шамалда вугев Сулайман гӀалайгьиссаламас тӀалаб гьабулеб буго жинда аскӀор ругел гӀадамасан Йеменалда йигей Билкъисил кӀудияб резиденция, кин-киниги чӀухӀараб гуреб бугеб, гьеб резиденция бачӀине Шамале. Гьеб чиясул къуват бугеб бугони, къудрат? ГьечӀеблъидал, загьир халабунха нилъеца. Загьир халабун. Дубаса. Масалан, цо-цояз абулеб кин, гъов чи хун вуго, гьанже гъосда гъоб кӀоларо гьабизе. Гъов гурелъидал гъов гьабулев чи вуго, Аллагь вуго гьабулев чи гурищ вугев? Аллагьас гъосие кьураб къадру, къимат гьуркьуб ккун тӀалаб гьабулеб нухги бу Сулайман гӀалайгьиссаламас. ГӀифритал щибила абураб жиназдасан. Гъолъ абуна, жиб бачӀинила гӀодукӀаралъуса мун тӀаде вахъизегӀан гьеб лахӀзаталда гьуркьуб. ГӀифриталъ, амма Асиф бни Бархия абун, вализабасан чияс Аллагьас Къуръаналда рехсулев вугев гьеб кинабго хадурехунисел аятазда, гъос абулеб буго, жив духъе гьебги босун вачӀинила, дуца къанщараб бер рагьизегӀан, ай бер къапизегӀан. ХӀакъикъаталда гъов вачӀизеги вачӀана, бер къапизегӀан лахӀзаталда, дуя Йеменалда йигеб Билкъисил гӀаршги босун Шамалде. Буги Аллагьас кьолеб къуват гьечӀи? Суал буго. Щайха цинги инкар кколеб? Инкар ккола чияс, дие цо завкъ гьечӀеб маха, дида ккун кинасего гъов завкъ гьечӀебин абун, ай тӀагӀам, вкус гьечӀебин абун. Цо кӀал хварав чи вугонани, гъосда ккола киназулгуни гъоб вкус хун бугеб абун. Яги махӀ чӀваларев чи вугонани, гъосда ккола киназдагуйин махӀ чӀваларев абун. Яги гъовгунани Аллагьас цо жиндие кинаб аниги жо кьечӀи, гъосда ккола киналгуйин гъодин ругин абун, гъодин бегьуларелъидал, цин-цин Аллагьас кьурал гӀадамал руго нилъее кьечӀеб, гьелъ нилъее кьечӀогуйин абун нилъеца гъозде инкар ккунани, Аллагьас нилъ цинги нахъ чӀвалила доб даражаялдаса нилъеца тараб адабалъ, нилъеца инкар кквеялъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Амма Сулайман гӀалайгьиссаламас лъица бачӀинебин аби Аллагьасда гурунани, цинги гъодинабха гъо бачӀизе кӀолароги букӀун, ще гъоздасан тӀалаб гьабураб, ще гурелъидал Аллагьас гъозие кьураб сабаб букӀи халабун гъол гьарун вукӀун, жодое Аллагьасул рахъалдасан къуват бугелъун. Гьелъ гъодин гъол гьарураб маха, нилъеца гъодинал гӀадамаздасан тӀалаб гьаби, гъоб рикӀкӀуларо щиклъун, ще Къуръаналда жаниб буго чанги аятал гьеб куцалъ рачӀарал. Гъола абула, хӀакъикъаталда Аллагь вуго бачӀулев чи, амма косвенный куцалъ инсан вуго сабаблъун гьавурав, гурищха? Кваница гӀурцӀизабулев чи хӀакъикъаталда Аллагь вуго, косвенный мажаз гӀарабалъ абулеб квен вуго. Нилъеца хъизамалда абуни, хъизан, нусги бусун гьеб чед къутӀе абураб махалъ, хъизан гуро къутӀулей гӀадан, нус гуро къутӀулей, нус буго сабаб. Гурищха? Хъизан йиго сабаб, мусаббибул асбаб Аллагь вуго. Амма хъизамалда къутӀейин абизе бегьунгутӀи гьечӀо, ще Къуръаналда жанирго гъодинал цинги рагӀаби руго рачӀарал мажаз, косвенный рахъ жинда абулеб. ГӀемерал руго гъол. Нижеца нужее цо кӀиго-лъабго аят бицила. Марьям гъолдехун Жабраил малаикас абула, гъов цеве чӀедал. Къала абуна: «Иннама ана расулу раббики», жив вугого Аллагьасул рахъалдасан вуго чапардухъ. «Ли агьаба лаки», дица дуе кьезе, «гъуламан закиян», ай вацӀцӀадав, мунагьаздаса вацӀцӀадав вас, «ли агьаба лаки», «ли агьаба лаки», дица дуе кьезе. Жабраил малаик гурелъидал кьулев чи, кьулев чи хӀакъикъаталда щив ккулев вугев? Аллагь гурищ ккулев вугев? Аллагь. Ай гъос абуна дица кьезел абун, ай гьаниб магӀна ккола косвенный магӀна, хӀакъикъаталда кьулев Аллагь вуго, косвенный куцалъ гӀараб мацӀалъ сабабалда абизе бегьунгутӀи гьечӀо гъоб. Нилъеца доб нусалъ къутӀулайин абулеб киниги. Гьелъ нилъеца абидал: «Ва МухӀаммада, ле, я МухӀаммад», – абун. ХӀакъикъаталда кьулев чи Аллагь вуго, амма авараг гьавун вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сабаблъун, къиямасеб къоя жив гьавун вугев киниги жиндирго умматги цогидаб умматги хвасарлъизе ва жиндихъе цогидал умматалги кӀанцӀизе ругев, «Ва МухӀаммада», – абун ал-Имамул Бухарияс бицухъе сахӀихӀияб хӀадисалда, ва живги гьавун вугев гъодинан умматалъе жиндируги цогидазеги кумек щулевлъунги гьавун вугури? Вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго цоги: «Явман яжгӀалул вилдана шиба». Ай, гьеб къо бугила жинца цинги гӀадамал гьарулел бетӀер хъахӀаблъун. Къуялъ гуро гьавулев, Аллагьас гьавула. «Фалмудаббирати амра», малаикзабазул хӀакъалъулъ абулеб буго, гьел малаикзаби ругила жодоца амруялъе тадбир гьабулел. Малаикзабазищ тадбир гьабулеб, Аллагьасищ тадбир гьабулеб? Аллагьас лъидал гьабулеб? ХӀакъикъаталда Аллагь вуго гьабулев чи, косвенный куцалъ малаикзабазда абизе биччала, биччалеб букӀичӀеб анани, ширкалдеги улеб букӀараб анани, фискъуялдеги улеб букӀараб анани, Аллагьас Къуръаналда жаниб гъоб рехсезе букӀани? Гьединго: «СубхӀаналлази халакъал азважа», гьев Аллагь жинца вацӀцӀадавула, жинца цинги дуниялалъул рукъул батӀа-батӀиял аснафал жинца тайпаби рижарав, «куллагьа мимма тунбитул ард», ракьалъ бижулеб жуялдасан. Ракьищ бижулеб жо, Аллагьищ бижулеб? Аллагь вуго хӀакъикъаталда, амма косвенный куцалъ щиб бугеб? Косвенный куцалъ нилъеда лъазе ккола ракьалде цинги гӀунтӀизабун букӀин. Гьеб нилъеда тӀоцебе лъазе кколеб жо гьаб бакӀалдасан. Гьанже цинги абидал: «Иза саалта фасъалиллагьа», дуца гьаридал Аллагьасда гьаре, «ва иза истагӀанта фастагӀин биллагь», дуца цинги кумек тӀалаб гьабидал Аллагьасдасан тӀалаб гьабе, битӀараб буго, гьелъулъ ишкал лъилго гьечӀо, нилъеца аварагасдасан, авараги гьоркьов ккун ахӀулеб махаги Аллагьасдасан тӀалаб гьабула доб. Аллагьасдасан тӀалаб гьабула. ЛъикӀал чи гьоркьов ккун абулеб махалъги Аллагьасдасан тӀалаб гьабула, амма Аллагьас гьарун буго гъол васаилаллъун. Гьеб буго живго Ибну Таймиятица хъвалеб бугеб жиндирго фатвабазул тӀоцебесеб томалда гьадинал рагӀаби: «Ин жагӀала Аллагьу залика, ай ал-гъавса гӀала ядай гъайригьи», Аллагьасила доб кумек цогидасул хъатикь жиб гьабураб заманаялъ, «фалхӀакъикъату лагьу субхӀанагьу ва тагӀала», хӀакъикъаталда гьеб гьабулев чи Аллагь вугила. ХӀакъикъаталда Аллагьасе бугила гьеб, «ва ли гъайригьи», цогидасе буго косвенный куцалъ. Фаякъулу, гъосго абулеб бу: «Иннама къавлу наби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи: иза саалта фасъалиллагь», дуца гьаридал Аллагьасдасан гьаре, тӀалаб гьабидал Аллагьасдасан тӀалаб гьабе, «фаюфгьаму мингьу», гьелдасан бичӀчӀула, «ал-истигӀанату ал-мутӀлакъату», мутӀлакъаб истигӀана, ай общий куцалъ нилъеца цинги абулаго, мурад букӀине ккола хӀакъикъаталда кьулев чиги гьабулев чиги Аллагь вуго, косвенный куцалъ нилъеца абизе бегьунгутӀиги букӀуларо: «Ва МухӀаммада», – гьабун, ва ГӀумар абун, ва ГӀали абун бегьулеб букӀичӀеб анани, асхӀабзабаз гъоб абизе букӀичӀо, хасго рагъул майданалда чанго сахӀабияв жиндилъ хварав нус-нус Къуръан хӀифз гьабун лъалел, ширкалде, куфруялде гъол улел рукӀарал анани, уйищха гъазаваталъул рагъалда ругел асхӀабзабаз гьужумалъ улаго ва МухӀаммада гьинги ахӀун ширк хӀалтӀизабулеб букӀараб? Гъол гъазаваталда 100 гуре, 200, 300, 400 хӀафизу китабиллагь, Къуръан хӀифз гьабун лъалев сахӀабияв хунги вукӀунги хӀалалъ. Гьедин жо абизе бевли? Бевлар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Хадув жуго Ибну Таймиятилан ккола: «Аммал истигӀанату бил асбаб», сабабаздасан кумек тӀалаб гьаби. «Фаякъсуду бигьа ал-истигӀаната биллагьи», Аллагьасдасан кумек тӀалаб гьаби къасд гьабила, биваситӀати, сабаб гьуркьу ккун, авараг гьуркьу ккун, аварагасул тӀагъур гьуркьу ккун, цо вали-шайих гьуркьу ккун. Живго Ибну Таймият хвараб маха Ибну Касирица Бидаятул ва Нигьаяталда хъвалеб буго, гъосул жаназаялда кверал ахъул гӀадамал рукӀанила табаррук, баракат тӀалаб гьабун, гъос тӀалъураб такъия чанго диргьамале бусанила, цинги гъос тӀамулел рукӀарал чӀумалги чанго диргьамале русан, цинги кинаниги гъоги ширкалан, уй цадахъго. Бевли гьединаб жо? Бевлар. ГьедагӀан букьухъе нуца гӀадамал куфруялдеги ширкалдеги ритӀизе, ай нилъеца бевларо, цинги нилъ ккула дов чияс абухъе, кӀиго чи вукӀуну КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулев, цуя-цуясдехун абун буго, нилъ кӀиявго гурони бусурбанчи гьечӀин. Ав цияв гӀакълу бугев вукӀиялъ абун буго, я гъарин, зуба ракьаздасаги гӀатӀидабин абулеб алжан цохӀо нилъе кӀиясего ишин халас бан бугебинаб. Цинги гьедагӀан чи хехго куфруялде тарихалъ ритӀичӀо, ритӀизеги ритӀуларо, гӀакълуялъул рахъалъ мукъсанав чи вукӀун гуро. ХӀадис ккола сахӀихӀияб, имам АхӀмадица, Ибну Мажаица, Насаияс, ХӀакимица бицулеб бугеб сахӀихӀияб абун жиб чӀараб, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе бецав чи вачӀидал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосда абула, цинги жиндие захӀмалъулеб бугила, жиндие канлъи бачӀагин дугӀа гьабеин абидал, дуца сабру гьабуни гьеб лъикӀаб бугила дуе, цинги ха гьабичӀони дугӀа, цинги аварагас малъула гъосда гьадинаб дугӀа гьабеин абун: «Аллагьумма инни атаважжагьу илайка бинабиййика МухӀаммади набиййи рахӀма», БетӀалла, жив дуде вуссула, дур аварагасдалъун, набиясдалъун, МухӀаммадидалъун, рахӀматалъул авараглъун жив вугев, гьаб ккула тавассул. Дун дуде вуссула гьев гьуркьу ккун, бинабиййика. Хадуб буго цинги гъобго дугӀалда: «Я МухӀаммад!» Аварагас малъулеб буго гъосда: «Я МухӀаммад! Инни таважжагьту бика иля Рабби», дун дудалъун дир БетӀергьанасде вуссана жиндир хӀажат тӀубаялъе. «Я МухӀаммад» абулеб ахӀи бай ккола истигъаса ахӀи бай. Гьаб хӀадисалда жаниб тавассулги буго, гьабго хӀадисалда жаниб цинги истигъаса ахӀи байги буго. Гьединго ал-Имамул Бухарияс сахӀихӀияб хӀадисалда бицулелдасан ккола, къиямасеб къуялъ Аллагьас бакъ гӀагар гьабулел гӀадамал лъималазда тӀаде. Къиямасеб къуялъул бицулеб бакӀалда ккола гӀадамал рукӀула гӀетӀалъулъ, ай лъелъ гъанкъулев чи киниги. Жал-жалал батӀа-батӀияб куцалъ, цуял хӀатӀиде щвезегӀан гӀетӀалъул, цуял цинги каранде щвезегӀан, цуял цинги гӀундузде щвезегӀан гьеб куцалъ. БагӀариялъул кутакалъ чангиязда ккулила, ай жодода ккулеб букӀулила кири тӀани кӀваричӀин гьаниса жал нахъе рачараласа нахъейин абун. ХӀадисалда хъвалхъе: «ХӀатта яблугъул гӀаракъу нисфал узн», гӀиналъул бакьулъе щвезегӀангицин гъоб гӀетӀ щулила. «Фабайнама гьум казалика», гъол гъодин ругел заманиялъ, «истагъасу би Адама», Адам гӀалайгьиссаламасдалъун гъоз кумек тӀалаб гьабула, ахӀи балила, «Я Адам» абун. Цинги Муса гӀалайгьиссаламасдалъун. Хадуб цинги би МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун, нилъер аварагасдалъун. Цинги нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе Аллагьас шафагӀат гьабулила, халкъалда гьоркьоб жинца ай хӀукму гьабизе, ай кумек гьабизе. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс абурал рагӀаби, أحب الصالحين, жиндие лъикӀал чи рокьула, ولست منهم. Дун гьездасан гьечӀониги, живго гӀодовегӀан гьавун ал-Имаму ШафигӀи гьечӀунани салихӀуназдасан цоги чи щал вукӀинел. لعلي أن أنال بهم الشفاعة, дир хьул бугила гьезул шафагӀат, кумек дие щвелин абун. Ал-Имаму ШафигӀияс тӀалаб гьабидал шафагӀат, нилъ цӀакъго цӀа рекъарал рукӀинари тӀалаб гьабиз. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ ал-Имаму Нававияс, бергьарав гӀалимчи, мухӀаддис, жив гӀадинасев, хадурехунисел къарнабаз рахъичӀин абуниги мекъса кколарев ал-Имаму Нававияс МажмугӀалда хъвалеб бу. فإذا وقف الإنسان, ай нилъедасан чи чӀедалила, منا على قبره صلى الله عليه وسلم-асул хабада аскӀо, жинца абила: «Я Расулаллагь, я Бичасул авараг, جئتك, дун духъе вачӀана, مستغفرا, мунагьал чури тӀалаб гьабун, من ذنبي, жиндир мунагьаздасан», абун. مستغيثا بك إلى ربي, жинца дудасан кумекги тӀалаб гьабун, дуде ахӀиги бан, дир БетӀергьанасдейин абун. Гьеб бу ал-Имаму Нававияс абулеб. Гьанже нужеца хал гьабе, гьаб къарнуялъ щив рикӀкӀилев ал-Имаму Нававиясда ващатав чи, нилъеца гъосул рагӀи къунабизе кканани. Гьев чи вихьизе ккелаха, цо диего интерес буго гьев чи вихьизе. Диего интерес буго. Ал-Имаму Навави ккола 30 сон баралдаса 45 сон базегӀан жинца хъванщинаб жо, 15 соналъ хъваравха. ГӀумруялда гӀаде 45 соналде гӀаде бикьанани, жиб-жиб къуйил гъос хъван буго 18 лист гӀадинасеб жо. 18 лист гӀадинасеб жо. Хъизанги гьабичӀого хвезеги хвана жив, аварагасул умматалъе хъулухъ гьабулаго. Дамаскалда жив цӀалулеб маха жинца Дамаскалдасан я пихъ кунчӀо гъос, я квенги кунчӀо гъос, жинда рагӀидал ГъутӀа абулеб бакӀ, вакъфуялъе кьураб бакӀ букӀанин, гьеб жубан бугин, шубгьаяб жо жинца кунарин абун, инсуца Наваялдаса бачӀуланила, радияллагьу гӀанхуясухъе бакъвараб чедги ва гьединго пихъги, гьебги кванан жинца гӀелмуги рагӀали щвезавур. Гьанже жакъа цинги гьал олигархазул чуруда кванана, дол цуязул цинги ха шуба-хӀарамах хабчӀана, ол цуязул цинги лъумачана жанибе, кванараб квегӀалъ цин миллат гьабичӀого, гьанже вачӀана цинги, نحن رجال وهم رجال, элги гӀадамал, дунги гӀадамал. Ватанани цо олимпийский чемпионго речӀчӀизе вахъаха цо дос гьабулеб жо бихьизе, яги цугуявгун, цуги спорталъ вахъа, самбоялъ вахъа дос гьабулеб жо бихьизе, довги мунги чи вугинха, вахъаха дуе. БитӀараб буго. Цинги гӀадамал цӀар халабун гӀадамал рукӀула, амма жаниб бугеб жо халабун батӀа-батӀиялги рукӀула. Жаниб бугеб жо халабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго Ибну ХӀажалил рагӀи ккола, жинца диваналда хъвалеб бугеб. АхӀи жинца аварагасдехун гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Я Набияллагь, я хайрал барая, я цинги Аллагьасул набийила, я хайрал барая, я халкъалъул лъикӀав, бижагьика, ай дур кӀудулъи тӀадегӀанлъиялдалъун, аттакъи фаслал къадаи, къиямасеб къуялъул захӀмалъиялдасан жинца цӀуни тӀалаб гьабулев вугин», абун. Ва гьанисан абурабги ккола ал-Имамул Бусирияс абураб рагӀи, цо-цоял лъугьулеб гъо критик гьабизе жодода магӀна бичӀчӀичӀого. Ще жодое завкъ кьунгутӀиялъ. Щибеб рагӀи, я акрамал халкъи, я халкъалъул хирияв абичӀо, Аллагьин абичӀо. Цо-цояз абулеб киниг, вере, вере, гьеб жо щиркул бегьуларо абун. Я акрамал халкъи, я халкъалъул хирияв. Щиб авараг халкъалъул хирияв гьечӀогойищ вугев? Ма ли ман алузу бигьи, дие дун кӀанцӀизе чи гьечӀо. Сивака гӀинда хӀулулил хӀадисил гӀамими, ай къиямасеб къуялъулила, цинги захӀмалъи тӀаде рещтӀараб гӀужалъ, ай махӀшаралда нилъеца хӀадисалда бицухъе. Ва лан ядикъа Расулаллагьи жагьука би, изил кариму тажалла би исмил мунтакъим абун, ХӀабибасул шафагӀат дие къварилъуларо, загьирлъулеб къуялда Аллагьасул ццин буссин. Ай, Аллагьасул ццин бахъи загьирлъулеб къиямасеб къуялъ Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шафагӀат жиндие къварилъун кколарил. ХӀакъикъаталда Бусирияс абурал рагӀаби руго къиямасеб къуялдасан абурал рагӀаби. Аварагасул хӀадисги буго, ал-Имамул Бухарияс бицулеб, СахӀихӀул Бухариялда жаниб: «استغاثوا بآدم ثم بموسى ثم بمحمد صلى الله عليه وسلم». Щиб бугеб гьаниб данде кколареб жо хӀадисалдаги Бусириясул каламалдаги? ГьечӀеблъидал, бусун квартӀаги гъо бухизе кканани. Гьединанго шагӀирасул рагӀи ккола: «يا رسول الله، يا خير كل الأنبياء», я Бичасул аварагила кинаниги анбиязулъияв, «نجنا من هاوية», дуца жив хвасар гьавейила къиямасеб къуялъул балагьалдасан, къварилъиялдасан, «يا زكي المنصب», я жиндир даража тӀадегӀанав Бичасул аварагин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда асхӀабзаби щиб кканиги аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе кӀанцӀулан. Гьеб буго ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун жив вукӀараб заманаялъ, гьесул хазиначи вукӀарав ккола Малик ад-Дар абулев чи. Гъос бицулеб буго, бакъ байдал Мадинаялда ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугев заманаялъ, цинги цояв вачӀула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цинги хабада аскӀове. Цинги хабада аскӀов вачӀизеги вачӀун, гъос абулеб буго, ай гъос гӀиялъе жо хъула, гъоб хъведал гъосда гъоб хӀалакъгоги батидал, пашманго жив ула аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Жинцаги абула: «Я Расулаллагь», – абун. Цо риваяталда буго: «Я МухӀаммада», – абун, «استسق لأمتك», дуца дурго умматалъе цӀад бай тӀалаб гьабейин абун. «فإنهم قد هلكوا», ай гьел гьалаглъанилан абун. Цинги жив гьагъаб бакӀалда цо гъафуллъарав гӀадин лъугьиндал, макьилъги вачӀун гъосдехун абулев вуго чияс: «Мун ГӀумар асхӀабасухъе инеги ун, радияллагьу гӀангьуясухъе, дуца гъосда саламги бицейила, дуца гъосдаги абейила, гьадин-гьадин гьабейин», – абун гьабулеб куц малъула. Гьеб мехалъ хадуб, хӀадисалъул хадусеб час ккола, цинги Билал бин ХӀарис вукӀизе ккола сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, хадусеб часталда ккола ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб, цинги ГӀаббасидалъун цӀад гьариялъулъ ГӀаббас гьуркьу кканил. Гьанже къанккун хӀадисги чӀула, авараг хванила, ГӀаббас чӀаго вугев вугила, гьелъ ГӀаббас ккунин абун. ГӀаббас ккуна, аварагасдалъун гурого ГӀаббасидалъун бегьулеб букӀиги лъазе, доб ГӀаббасие кӀудулъи лъидалъун щвараб, аварагасдалъун гуроби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун. Доб кӀудулъи абулеб жо, нилъер гӀадин букӀулароха, нилъер Аллагьасе гӀоло гьечӀого хъулухъалда вугев ма кӀудияв вукӀана цо чи, яги цо цӀар бугев ма кӀудияв вукӀана, хъулухъ цӀаралдаса арамахалъ досул доб кӀудулъи тӀадегӀанлъи ана. Аллагьасда цеве вугев тӀадегӀанлъи гьедин ули? Уларевлъидал, дун хунин абун, дун чӀаго вугев махалъ, гурищха, яги нужерха цуяв, нужер цуяв чӀаго вугев махалъ, вали вукӀана хвара маха, валет лъугьан вукӀули? Я, вукӀули? ВукӀуларелъидал, чӀаго вугев маха валилъун вукӀанаго, хвара маха валет лъугьан, Аллагьасда аскӀов вукӀули гьединаб жо? Гьеб жо цӀудурав чияс гьеб жо абулар. Нилъеца хӀакъикъаталда игӀтикъадги абулар гъов чиясин гъов гьабулев абун. Нилъеца абула, Аллагьасда цеве гъов чи макъамалда вукӀиналъ, нилъер гъодинаб макъамги гьечӀулъиялъ, мунагьалги гӀемерал рукӀиналъ, нилъеца гъов чи гьуркьу кколев бетӀалла, мун гурхӀа гьав фуланасдалъунин абун. Нилъеца нужее цере арал дарсаздаги бицан. Ниж лъаратӀе щведал, лъурал ругоан телефонал къадалда разарун. Цинги дов телефоналдасан ругоан цо кварала чумаху кумал, цо 2 метраялъ метраги бащдалъ. Неца абуна, аб щиб жуйилан, гъоз абуна, связь кквезе вугев жо вугин абун. Гьелъ нилъер гъол чурхдузул, телефоназул связь гьечӀулъиялъ нилъеца рачизе кколеб проводал руго гъол щиб абизе, нилъее къварагӀараб махалъ нилъеца ахӀизе букӀиз. Гьанже телефонги букӀав факъирасул хӀалтӀулареб, чӀухӀи ТӀухӀиялъ махху ккунги лъаги гьасда гъуба бухьун далдализабизе, гъосдаса мискинавги ахӀмакъавги чи вукӀизе рес бугеби? ГьечӀо. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. БитӀараб буго, бугеб унти ккул гьабсагӀат битӀун машина бачизе букьарасдалъа дабгӀаги цо фасахӀалъиялда хурхараб, логикаялда хурхараб, магӀнабазда хурхараб жоялъулъ витӀун кӀалахъа гъуркьеула. Гьеб битӀараб бакӀалдаса машин бачизе ясаздаги лъала гури бугеб. Дуниял руцӀцӀараб маха вехьлъи гьабизе руччабазги гьабула, амма вехь кида къварагӀула, дуниял кьерхараб ма къварагӀула вехь. Дуниял кьерхараб махалъха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас инсанасе гӀакълуги кьеги гӀелмуялда цадахъ гьечӀунани, гьеб гӀелмуя чиясе талихӀ кьоларо. ХӀакъикъаталда хӀадис, я Расулаллагь, цоги риваяталда, я МухӀаммада абулеб, истаскъи ли умматик, Бухарияс тарихалда бицулеб бу. ВалхӀафиз Абу ЯгӀлаца Иршадалда, Байгьакъияс Далаилу нубувваталда, АлхӀафиз Ибну ХӀажар ФатхӀул Бариялда жинцаги абулеб гьелъул иснад сахӀихӀияб бугила, Ибну Касирица Бидаяту ва Нигьаяталдаги рехсулеб бу, ва жиндир тафсиралдаги абулеб бу гьелъул иснад сахӀихӀияб кьучӀаб бугин абун. Гьединанго Ибну Касирица рехсулеб ккола Ал-Бидаяту ва Нигьаяталда, асхӀабзабазул ахӀи букӀанила гъазвату Ярмукалда, я МухӀаммада абун, я МухӀаммада абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьединанго аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Нужер цуясул тӀад рекӀулеб жо гӀалахалда жиб ун бугунани, ай нужедаса кквезе щулев гьечӀунани, тӀагӀун бугунани нужеца ахӀе, фальюнади, я гӀибадаллагьи, ихӀбису гӀалайя, я Аллагьасул лагъзал, гьеб ккве абун, рихьизего рихьуларел чи ругеб бакӀалда, фаинна лиллагьи фил арди хӀадиран, Аллагьасе ракьалъулъ гӀадамал рукӀулила, са яхӀбису гӀалайкум, гъоз гъоб кквезе бугила нужее. Гьанже гьаб хӀалтӀизабулев лъица? Ал-Имаму Нававияс жинцаги хъвадулеб буго, гьаб риваят бицун хадуб жинца гьелъул хӀалбихьанила жиндирго напсалдалъун жинцаго ахӀун. Гьанщиб Навави ширкалде ишарав? Гьединго Ибнул Къайимица Ал-Вабилу Саййибалдаги абулеб буго, жиндир шайихас Ибну Таймиятица гьелда гӀамал гьабунин абунги. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадис ккола. Нилъеца бицулеб хӀадис сахӀихӀиялъул даражаялда гьечӀеб бугониги, ай унсалъе дозие поддержкаялъе, иза кунта лабудда саилан, дуе чара гьечӀого бугеб маха цо жо гьаризе, фасъали салихӀин, дуца лъикӀал чагӀазда гьаре. Гъазаваталъул рагъалде улавги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Аллагьасдехун вуссун ахӀи балан, жинца цинги Аллагьасукьа хӀинкъарал, варагӀ бугел, мискинал, гъодинал асхӀабзабаздаги гьуркьу ругел жиндица хӀалтӀизарун тавассулалъе. Гьединанго ХӀусен, радияллагьу гӀангьу, чӀвазеги чӀван Карбилаялда жив ракьалде тӀаде рехун жив вугев заманалъ, гъосул кинабго хъизан-агьлу бачула гъол чӀварал чагӀаз гъосда аскӀусан, бетӀер къутӀун, квер къутӀун, гъовги вукӀун ракьалде рехун. Цинги гъосул яц Зайнабица абураб рагӀиялдасан ккола, гъосул гъов черх жинда бихьидал, ракьалде тӀаде рехун, квералги къутӀун, бетӀер къутӀун, я МухӀаммада гьабун, ва МухӀаммада гьабун. ХӀакъикъаталда букӀараб анани гӀакъидаялдехун гьалъулъ дагьабгӀаги данде кколареб жо ширкалде улеб, жиги-жуги фискъуялде улеб, жиги-жуги цинги дагьабгӀаги шубгьаялде улеб, чӀехӀи-чӀехӀиял имамзабаз гьаб жо тӀухьуда рехсезего букӀанищ, букӀичӀеблъидал? ТӀухьудаго рехсезего букӀизего букӀичӀо гьезеб. Цинги, щегурелъидал жал рукӀана нилъедасаги цӀикӀкӀун гӀакъида бичӀчӀаралги, гӀакъида цӀунаралги. Гьединанго Ибнул Жавзияс хъвалеб ккола Сафвату Сафваталда, гьединго Аби НугӀаймица фил ХӀуляталда, Хубай бин ГӀади ал-Ансари абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, Гъов вуго жив къурайшазухъ асир гьавун вукӀарав сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гъов жив чӀвазегӀан цеве, жинца ахӀараб ккола, нилъер сияралъул дарсида бачӀизе буго Хубайбил къиса, гьелъ нилъеца гьаб нужее гӀатӀидавун бицулев гьечӀо, дуба бицизе тун, жиндир цинги берцинлъиги асирлъуда, жив метер чӀвазе вугеб махалъ дол чӀвазе ругел чагӀазул гьитӀинаб лъимер хъурщун гъосда аскӀубе, гъосги цебехун гъоздасан тӀалаб гьавун букӀун нус малъал къунцӀизе, ай жив чӀваялде хӀадуризе. Гъоб лъимер хъурщун араб лъимер гъосул кварчӀани гӀодокӀун михьула дол чагӀаза. Дозул ясалъ бицулеб буго исламалде ячӀун хадуй. Гъосухъ басандизабулеб бугоанила гъоб лъимер, жив хӀинкъанила гъос гъов чӀвазе гурин абун, жиндихъги балан гъос абунила, мун хӀинкъугейин, дуда кколеб жинца гьаб чӀвазейищин чӀвалев абун, жинца гьеб чӀваларин, биччан бачӀанила гъос гъоб нахъе. Жинда гъосда аскӀоб, радияллагьу гӀангьуясда аскӀоб, хасала гӀужалъ Маккаялда кьер-кьераб пихъ бихьуланила, хасала гӀужалъ Маккаялда гьединаб пихъ букӀулареб заманиялъ. Жинца гъосда абуланила, киса дуе гьаб абун, гъос абуланила, Аллагьас кьунин абун. ХӀакъикъаталда жив чӀвазе абун хӀубуда вухьараб махалъ, гъос абула, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила, гьаз жив вухьарав Мадинаялдехун жиндир гьумер буссизабун. Гъосда хеч кьабунщинахъе Мадинаялда вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, туркӀизавулев вукӀарав вуго, туркӀизавулев. Аварагасда гъоб лъалан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чи ритӀула хӀубуда варав гъов вахъизейин абун. Гъоз бицулеб буго, жодоца гъовги вахъун, чудадги лъун жал нахъ руссулаго, гъов цӀунун тарал къурайшазул мушрикунал ригьизеги ригьун мехтарал жодода хадур рачӀанила, жал кквезе абун, жал ккулел рукӀун, жодоца гъов чудаса гӀодове рехизе кканил. Аллагьас гъов ракьулъе тӀерхьизавунила, гъосда абулила БалигӀул ард, ракьалъ тӀерхьарав абун, къурайшазул мушрикуназухъе Аллагьас гъов щвезе толар. Гъос чӀвазегӀан цебе жинда хвалчен кьабулаго абуралдасан ккола, я МухӀаммад абун, цинги кьабула гъосда хвалчен. Гьанже Хубайбги щвихъ цинги куфруялде гӀунтӀизавул. Щив хутӀизе вугев куфруялде гӀунтӀизавуларев чи? Жакъасеб къуялъ нахъеги абулев вуго. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккола, гӀемераб, шубгьа-хӀарамаб жо хахиялъ, цебе ккара-ккараб жо кьабун бачиялъ, гӀелму цӀалулел рукӀи гурони гӀемерисезда щиб цӀалулеб абун жо лъангутӀи. Ягъари гьалщина жалазул цогӀаги жоги букӀун, давгӀаги Аллагьасукьа хӀинкъулев чи. ГӀемерал гуроха нецца абулуге, давгӀаги Аллагьасукьа хӀинкъулев чи, гьев чи цоги чи ширкале, куфруялде гӀунтӀизавизе хӀинкъизе ккелари? ХӀинкъизе ккола хӀакъикъаталда жив гӀадан вугунани. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. ХӀадис буго бицулеб аварагасдасан. Цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, гьелъул хӀакъалъулъ рицулел хӀадисал цоги гӀемерал руго, нилъеца нилъер тема нухда хутӀичӀого букӀине цо дагьаб нужее къукъ гьавулев вугеб. Нилъеда лъазе ккола, нилъеда лъазе ккола. Аллагьас Къуръаналда абураб жо: «Ва нахӀну акърабу илайгьи мин хӀаблил варид», ниж гӀагарал ругин абураб, Аллагь нилъеда гӀагарав вукӀиналъулъ ишкал лъилго гьечӀо. Щайха нилъер дугӀа къабуллъулари, нилъ гӀагарал гьечӀолъиялъ? Нилъ гӀагарал гьечӀолъиялъ бу нилъеца гъо кинабго жо хӀалтӀизабизе кколев вугеб. Дов цуясул телефоналъ связь ккураб гӀоларо, дир телефоналъги связь ккезе ккеларищ, кӀиявго кӀалъазе кканан? Дир телефон дунги вукӀизе ккеларищ? Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, дол цере рукӀарал салафу-салихӀуназул заманиялъ гӀадин нилъер дугӀа къабуллъулеб гьечӀеблъи. Ще, дол гӀадинасе нилъ гьечӀолъиялъ. Дол гӀадинасе нилъ гьечӀолъиялъ. ГьечӀеб маха рекъав инсанас гӀансаги хӀалтӀизабулеб гьечӀо. Рекъавги вуго, чӀухӀаравги вуго, гьесдаса факъирав чи вукӀуларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб нилъ ругеб гьаб бакӀалдасан. Амма табаррук, баракат тӀалаб гьаби, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул расудалъун гьеб тӀалаб гьабуна. Нилъеда бихьулеб буго Халид ибн Валид, радияллагьу гӀангьу, цинги Ярмукалъул къуялъ бищунго кур букьараб рагъ кколеб. Гьеб къуялъ букӀараб буго ахӀулебги: «Ва МухӀаммада!» гьабун. Ярмукалъул къуялъ рагъул майданалда гъосул тӀагъур гӀудубе буртараб буго. Гъос амру кьула гъоб тӀагъур балагьиялдалъун, гъосда абула: «Ягъари, гьаб дур тӀагъурищ главный жуйин?» абун, хадуб бачӀидал гъос рас бахъула, гьалъе гӀоло тӀалаб гьабунила, жив цониги гъазаваталде лъугьинчӀила, гьаб цадахъ букӀун гуруго, Аллагьас жиндие бергьенлъи кьун гуруго. Ай, Аллагьас баракалъун. Гьединанго Муслимица, имам АхӀмадица бицулеб ккола, Умму Сулеймихъ авараг вачӀун кьижидал цӀакуялда тӀад, гъолъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, бараб гӀетӀ цӀукуялде тӀаде араб гьадин бецӀцӀизабунила цо шишайда жанибе. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ворчӀидал, дуца абулеб щиб, Умму Сулейм, абидал, гъолъ абула, радияллагьу гӀангьаялъ, жинца гьаб дур гӀетӀ бакӀарулеб бугила жодор унтарал лъималазе даруялъе хӀалтӀизабизе. Аварагас абичӀо, дуца ширк хӀалтӀизабуна, бегьуларо, вахӀхӀидиллагь, дуца Аллагь цо гьаве, аварагас щибилан абур, асабти битӀун гьабулеб бугин абун. Гьединго ккола хӀадис. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан жиб цинги бицулеб бугеб Къуръаналдалъун баракат кин тӀалаб гьабураб. ГӀайшатица абулеб, радияллагьу гӀангьаялъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, унтул бусада вугеб мехалъ цебехун жинцаго Къул агӀузабиги цӀалун, черхалда кверал рахъуланил. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив унтиялъ сваквазавун вугеб мехалъ, жинца цӀализеги цӀалун гъосул квер бахъуланила, гъосул цинги баракат бугеб квер бахъуланила жинца. Гьединго Марванида цо къуялъ вихьула чи аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хабада къвалги бан. Нилъер цуяв гъодин вихьанани абила: «Ва, могилопоклонник вуго гьав чи, къиямасеб къо чӀезабила, цо тӀукӀалъ гьабизе жоги хутӀиларо гъосие». Марваница габур ккула гъов чиясул цӀала, балагьула, гъов ватула Абу Айюбил Ансари. Абу Айюбил Ансари. Абу Айюб Ансарияс абула Марванидехун, живила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀужраялде вачӀичӀила, аварагасул хабаде вачӀанин абун. Цуцуяз абухъе, машгиталде ине ккола, хабаде ине бегьуларуин абун, гьедин гьечӀо. ГӀаксалда гъос абуна, жив машгиталде, хӀужраялде рукъуве гуйил вачӀун вугаро, аварагасул хабаде вачӀун вукӀанилан. Жинда авараг рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца абулев: «لا تبكوا على الدين», нуж диналда тӀад гӀодуге, «إذا وليه أهله», гьелъул агьлуялъ бетӀерлъи гьабураб махалъ, «ولكن», киниги, «ابكوا عليه», нуж гьелда тӀад гӀоде, «إذا وليه غير أهله», агьлу гурез бетӀерлъи гьабураб заманаялъ. Гьеб бицулеб бу ХӀакимица Мустадракалда, абулебги бу хӀадисила сахӀихӀияб иснад бугеб бугила, Загьабиясги гьеб ритӀухъ гьабулеб бу гъосул рагӀи, гьелъ нилъеда бихьулеб бу ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кин тӀалаб гьабурав жив вукъизе аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов, цоги бакӀ Мадинаялда букӀичӀогойищ гъов вукъизе? Ще тӀалаб гьабураб? Щегурелъидал гъолъулъ баракат цӀикӀкӀараб букӀиналъ. Гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб ккола гӀумраялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив цинги улев вукӀараб заманаялъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бетӀер кӀвазе Аби ТӀалхӀатги ахӀун, цо часть гъосухъе кьула, цо часть абула, гьаб дуца асхӀабзабазда гьуркьу бикьейин абун гьаб рас. Гъодин гъо бикьарав рас букӀана чанго сахӀабиясухъ, хъвалелдасан ккола имам АхӀмадихъги гьеб букӀанила, ал-Имамул Бухариясухъги гьеб букӀанила, цогидазухъги гьеб букӀанин абун, нилъеда лъазе ккола гьез табаррук тӀалаб гьаби. Ва гьаниб ккола хӀакъикъаталда цо интересный къисаги бицун толеб бу, кинаб гӀадамазул букӀулеб психология, психология. Жодода кколев гьеб битӀунин абун, амма весабазда лъура маха батӀалъи батул. Ниж рукӀана Гъару ХӀираалдаса нахъ руссулел къапила. Гъару ХӀираалдаса ккуна таксист, маршруткаялъул чи. Дос байбихьана доб зияраталде и какиз. Гьаза бидгӀа, гьаб, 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 азарго батӀер. Неца досда абуна гьадинан. Нижеда Сириялда бихьиялъ, Сириялда букӀула выставкайилан жо машинаби ричул, берталги ричула гӀарцухъ дуре балагьизейин, цоги-цогидал алатазулги. Неца гъосда абуна, нужее гьаниб Саудиялда выставка букӀулеб батилин, машинабазул, цоги-цоги алатаз букӀулина гъос, тӀабгӀан букӀулайлан. Мунги хъизанги улелги ратилин, гъос абуна, улила, лъималги рачулел. Бертал русулищилан, русулина гъос нижеда. Аскур цогидал. Неца гъосда абуна, гӀажаибаб жо бугин, бусурбабазго гьаричӀел, бусурбаби гурез гьарурал машинаби рихьизе нуж берталги русун уйл ругин. Гьаб тӀуцебесеб аят рещтӀараб, «Икъра бисми раббикаллази халакъ» абун, гьаб тӀуцебесеб аят рещтӀараб гъару ХӀираалде дун ине бегьулев гьечӀин доб бихьизе, нуж машинаби рихьизе ине бегьармах. Гурищха? Нуж машинаби рихьизе ули, гӀарацги кьун. Гурищха? Land Cruiser букӀа щалдал цо цӀаралха, Toyota Corolla, цоги щибда бугеб. Цинги азарго батӀиялха Chevrolet. Гурищха? Нуж доб бихьизе бел. Ва дун «Икъра бисми раббикаллази халакъ» абураб бихьизе дуве ине бегьулар. Гьемаха вигьана гъо. Гьемаха гъо вигьан. Гъо бидгӀа кколеб гьечӀо, берталги русун гъуре ине гъо бихьизеха. Доб бидгӀа кколеб бу. Гьелъ Ал-ГӀалави Маликияс абун буго, Саудиялъул гӀалимзаби ракӀарараб махалъ, нуца бидгӀа, бидгӀайин абизе кканани, цере нилъ гӀисина маха чӀехӀиял гӀалимзабаз, гьагъаб аяталъе тафсир гьабулаго нилъ дуре рачулароанищин доб бихьизе, гьаб бакӀалда рещтӀана добин абун. Гьаб бакӀалда рещтӀана добин абун. Сабабу нузул. Къуръан рещтӀараб бакӀ бихьизе ккеларищ? Бихьани цӀал-цӀалъияб букӀинари? Я, букӀина. Гьанже бидгӀа, гьаниб бидгӀа, дуба бидгӀа. Гьаб жив-живас кӀалибги чӀван бухӀула, гьаб хъалиянда ще бидгӀайин абулари. Гъолъие нуха ратула. Ратулариле? Гъолъие нуха ратула. Гьелъ, хириял вацал, гьаниб бугеб проблема гьечӀо шаригӀаб хӀукму. Гьаниб бугеб проблема бу завкъ кьеги кьунгутӀиги. БитӀараб буго, нилъеца гӀаммаб халкъалда малъизе ккола кин гъоз зиярат гьабилеб, кинаб адаб цӀунилеб. Гьеб буго Бугъятул Мустаршидиналдаги хъвалеб, баянги гьабулеб, Танбигьул гӀавам, гӀавамал кантӀизаризе кколин абун. Цинги «Ва къавлу шахс ал-муъмин я фулан» абураб, захӀмалъиялде ккарама тавассулалде гьуркьубе улеб бугила, хӀакъикъаталда ахӀи Аллагьасде бугила, косвенный куцалъ гъов чиясул цӀар рехсаниги Бугъятул Мустаршидиналда, гьединго Фатава Рамлиялда хъвалесан ккола, баян гьабун бегьи, хадубги хъод: «НагӀам, янбагъи», рекъула, «танбигьул гӀавам гӀала алфазин тасдуру мингьум», гъоздасан лъугьулел цо-цо рагӀабазде кантӀизарис. Гьукъизе гурух, малъе. Цо чияс цо жо мекъи гьабунин абун жо гьукъанани, какги гьукъизе ккола, как кинасгойищ гьаниб лъан балеб? КӀалги гьукъизе ккола, кӀал кинасгойищ лъан кколеб? ХӀеж гьукъизе ккола, хӀежалде улющинал гӀадамазул чамасда хӀеж лъалеб? Цояс нижедаго абуралда релълъун къапилаги билун нухда хутӀарав, я кругом Аллаха тоже крутил, с коридором тоже бежал, жиндир хӀеж лъугьанищинаб. Один вас нижеда 97-й годалъ цинги Буйнакскиялдаса чи вугоан гъов, къапилаги билун, автобусги хун нухда хутӀарав гӀуди-гӀудиялиги ван вугоан гъов факъир. Малъи гъозда, малъизе тун вуго цӀаларал чи, дагӀбаги къецги абун хутӀарабги гӀаммаб халкъалъул бетӀер сверизабизе тун гьечӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.